Mudah-mudahan terros èpadhâddhi dhisa sè barokah. Amin. Bahkan pada malam hari ini juga Ibu Camat hadir di tengah-tengah kita. Itu menunjukkan bahwa pemimpin-pemimpin kita adalah pemimpin-pemimpin yang memasyarakat. Kita doakan mudah-mudahan panjang umur yang barokah. Amin. Shalawat dan salam èyatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, yang mana Baginda Rasul ini adalah satu-satunya nabi dan rasul yang mendapatkan Ramadan. Semua rasul, semua umat itu dapat ibadah puasa. Nabi Adam sampè' Nabi Isa nèka ollè parènta pasa. Kèng sè ollè parènta Ramadan itu cuma Nabi Muhammad. Beda antara puasa yang lain dengan puasa Ramadan. Apa perbedaannya? Mari kita simak setelah pesan-pesan berikut. Janganlah ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Itu siapa punya kucing gini gitu? Di bulan Ramadan ini diturunkannya kitab suci yang bernama Al-Qur'an. Untuk apa Al-Qur'an itu? Al-Qur'an itu sebagai petunjuk. Orang yang mengikuti Al-Qur'an pasti selamat, karena Al-Qur'an adalah imam. Kalau tidak selamat, berarti tidak mengikuti Al-Qur'an. Bâdâ'â orèng sè ta' noro' Qur'an? Bânnya'. Bânnya'. Mon è kanto tadâ', sè bânnya' nèka è bârâ', Ka'. Dâ' bârâ' Martajasa, Ka'. Mon è kanto, alhamdulillah. Ya Allah yang dawuh, apa kata Allah? "Tsumma awratsnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairat." Orang yang diberikan Al-Qur'an, èparèngè petunjuk, èparèngè imam, itu terbagi tiga kelompok. Mon tempona nganga, jhâ' sudu. Nah, iya. Lah, nèka mon tempona nganga fudu sampè' kiamat korang 2 arè nganga ngettok. Tempon aji. Èbâlâ. Èbâlâ sè palèng nganga. Oh, sè palèng ganteng. Nèka patao korèng bhâi kabellâ colong holil, lho. Mohon maaf, para kiai dan juga Ibu Camat. Tadi semuanya dari pembukaan sampai sambutan pakai podium. Saya pakai kursi. Bânnè kèng istimewa, bukan. Saya paham maksud panitia. Kalau saya pakai podium, katon koccan tok. Karena ukuran saya dengan podium lebih tinggi podiumnya. Kalau tadi Ibu Camat kan tinggi. Jadi pas pakai podium, separuh badan ke atas katèla'. Udah, katon. Jhâ' ghellâ' karo orèng sè pandâ' dâ'. Apa nya kopak? Dengar, dengar. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه. Orang yang diberi Al-Qur'an, orèng jhumpèrèng sè èparèngè imam sè anyama Qur'an, sè èpatoron è bulân Ramadan. Ada kelompok yang pertama namanya zalimun li nafsih. Zalim dâ' abâ' ènti. Èka jhâ' sakèng teppa' ka hèwan, Ka'. Teppa' ka hèwan, wâng-ghuwâng. Ini wâng-ghuwâng. Hèwan napa nyamana sè mon bâdâ tamanco' èampèr pas èbulung, èbulung, èbulung? Ya, itu. Jadi, kelompok yang pertama ini, andaikan kita kategorikan kepada binatang, ini termasuk wang-guang, ya. Nah, apa bahasa Indonesia wang-guang? Ini neng-neng lagi di ngaki, wang. Wang-guang itu, apa dong benain gitu, kongkong. Apa nyaman? Bener kanton apa nyaman? Iya, wang-guang lah. Loh, bahasa yang baik itu adalah bahasa yang dimengerti oleh audiennya. Udah mangkèca Inggris, mon sampèyan ta' ngerti, aku lebih bingung dia. Ini kalau ngoca' wang-guang. Wang-guang nèka bur-lebburna coma tamanco', èberri' ka roti, endâ' ta' endâ', 5 mennit kan lè tamanco' polè. Nèka wang-guang. Jadi maunya cuma yang rusak saja, tidak mau kepada kebaikan. Ini kelompok yang pertama. Kelompok yang kedua, wa minhum muqtasid. Kelompok yang kedua, kelompok dheng-seddheng, bagus endâ' jhubâ' du. Pasèra? Inilah kelompok lalat. Lalat nèka tè èyentarè, nasè' èyentarè, jhuko' èyentarè, pacarlèn èyentarè. Ini kelompok lalat. Makanya Nabi Muhammad itu adalah manusia yang mulai lahir sampai beliau wafat tidak pernah dihinggapi lalat sama sekali. Kanjeng Nabi nèka mulai lahir sampai sèdhâ ta' toman ètègghâ' lalat makè sakalè enna'. Persis bân rèng Jung Pèrèng. Sè omor 3 arè lahir la ètaè'è lalat. Mowana taè'è lalat, betul. Udah pas taè'è lalat, sebetol. Iyâ, nyata èla' jiyâ pola nyengku toilet umum, kan. Dan Rasul tuh gak pernah dihinggapi lalat. Nah, kelompok yang ketiga, "Wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah, dzalika huwal fadlul kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha." Nah, orang-orang yang kelompok ketiga ini akan masuk surganya Allah. "Yuhallawna fiha min asawira min dzahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Nah, ini pernyataan Allah dalam Al-Quran. Kelompok yang nomor tiga, tidak mau jelek, tidak mau mencampur antara yang bagus dengan yang jelek. Kelompok yang ketiga ini hanya mau kepada yang baik. Jhâ' sakènga hèwan nèka teppa' ka èrowa. Onèng èrowa? Apa? Èrowa? Èrowan. Èrowan. Kalau orang Bangkalan èrowan, èrowan bener, ngghi? Kalau Sampang bukan èrowan, tapi nyaruwan. Beda. Jadi, beda tempat itu sudah beda bahasa. Mon rèng kanto dhâddhi, dhâddhi, Lè', dhâddhi. Sumenep, tolos. Tolos, ya. Hei, dinna' mon tolos, ya, arè. Sumenep, tolos. Makanya Rasul menyatakan, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Orang yang mengerti bahasa kaum akan selamat dari tipu dayanya. Èngghi. Orèng Madhurâ ngoca' ghudhu, ghudhu nèka rèng-ghurèng gheddhâng, Situbondo ghudhu nèka dhun-budhun. Ta' parcajâ tanya'aghi bi' sampèyan. Orang Madura mengatakan rojak, Banjarmasin mengatakan pencok, babiyan mancok. Mon pa orèng babiyan ka Bhângkalan, Bu, mellè mancok. Insya Allah jawab, ta' osa mellè, ngala' dhibi' kan. Ajâ la campor bi' celathong apa, Bu? Ini bahasa, makanya bahasa itu kita harus paham. Ngghi. Padâ nabi orèng Sorbhâjâ alakè orèng Madhurâ. Sè lakè' ka pantè dhunga pas ngoca' ka sè binè', "Lè', cekkellè, Lè'. Cekkellè." Padahal ca'na sè lakè' kèng èro tegghu'aghi. Berhubung ca'na sè binè' rèng Madhurâ èro cekkellè, cekkel. Iyâ, mandellè. Nah, ini bahasa. Jadi perbedaan bahasa itu harus kita tahu meskipun ta' kabbhi sedeng bhuntenna tokang dhâsarra. Ngghi. Orèng Bhângkalan nèka mon alakè, mon terro ta' andi' ana', maso' KB. Itu Madura. Jadi Madura kalau masuk KB, nggak punya anak. Sorbhâjâ, loh, mon maso' KB, iyâ kembhâr. Nyamana maso' KB. Maso' KB. Jadi beda antara masuk KB Surabaya dengan masuk KB Ujung Piring, beda, ngghi. Ca'na sè binè', "Ka', masuk KB, Ka'." "Oh, iyâ, Lè', masuk KB," ca'na sè lakè'. Nèka kènè' ca'na ghellâ' ta' tao kènè'. Ini bagian udah mulai kabbhi. Ini pengajian untuk batuan tok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, karena Ramadan ètoronè Al-Qur'an, maka Ramadan ka'dinto dhâddhi bulân sè palèng molja mongghu Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Warga Ujung Piring, kaulâ bân ajunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè bulân sè anyama Ramadan. Sè è bulân Ramadan ka'dinto bulân sè palèng molja, mè' molja, kata ulama, karena di bulan ini diturunkannya Al-Qur'an oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kemuliaan Ramadan mengalir kepada kita umat Nabi Muhammad, kita yang sudah dinyatakan sebagai khaira ummah, umat terbaik di dalam Al-Qur'an. Mudah-mudahan dengan Ramadan, kebaikan itu, kesempurnaan itu disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ramadan nèka sakèng moljana, Ka', sakèng moljana Ramadan. Sampai dinyatakan Allah dalam hadis qudsi menyatakan, "As-saumu li wa ana ajzi bihi." Orèng Jung Pèrèng dan sekitarnya, "As-saumu li." Puasa itu li, untuk saya. "Wa ana ajzi bihi." Dan saya yang akan memberi balasan kepada orang yang berpuasa. Ibadah puasa ini untuk saya, kata Allah, dan saya yang akan memberi balasan kepada orang yang berpuasa. Kalimat ini, kata Syekh Hasan Masak, agak janggal, mon èkèr-pèkkèr bâk samonè bânnèyan. Bagaimana Allah menyatakan puasa itu untuk Allah? Bukankah semua ibadah itu untuk Allah? Bagaimana Allah menyatakan Allah akan memberi pahala kepada orang yang berpuasa? Bukankah orang yang sholat pun Allah yang memberi pahala? Anapa mè' pasa sè èkabâlâ untuk Allah? Bân anapa mè' Allah èkabâlâ aberri' ghânjhârân pasa? Sementara mangkè ibadah sè laèn padâ untuk Ghustè. Ibadah sè laèn sè aberri' ghânjhârân padâ Ghustè. Kenapa cuma puasa yang dinyatakan puasa itu untuk saya dan saya yang akan memberi balasan? Ini kata Al-Imam Ghazali dalam kitab Is'afu Ahlil Iman, ènyata'aghi puasa itu ibadah luar biasa. Kok dinyatakan puasa untuk Allah? Sè pertama, la yadkhuluhur riya. Pasa nèka ta' maso' aleman. Orèng mon apasa nèka ta' aleman, ta' padâ bi' ibadah sè laèn. Orèng mon ibadah sè laèn bisa aleman. Abhâjâng, mon bhâjâng ka masjid ngangghuy surban, kalambhiyân takwa, ghi' asurbanan, asarongan. Bhâjâng è bengkona sala ta' akocca'an akaosan bâriyâ. Sè binè' amakmum è budina, sè lakè' akaosan, è budi bâdâ bâca'anna, kecap manis cap Bango, terbuat dari bahan-bahan pilihan itu. Apa sè binè' sè abhâjâng è budina tèghâl kaloppaè ta' maca Fatihah. Lah, sholat itu kadang-kadang kita beda di hadapan orang, beda ketika sendiri, beda. Yang kedua, ibadah yang lain itu beda antara orang yang melakukan ibadah dengan yang tidak ibadah. Orèng sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng, bhidhâ napa ta' bhidhâ? Orèng sè hajji bân sè ta' hajji, bhidhâ napa ta' bhidhâ? Orèng sè ngajhi bân sè ta' ngajhi, bhidhâ napa ta' bhidhâ? Orèng sè apasa bân sè ta' apasa, bhidhâ napa bhunten? Bhunten, dâ' bhidhâna. Sè apasa tèdung, sè lo' apasa ngèjjhâ. Ngghi. Adâ' bhidhâna. Ta' èpangghi, sèra sè apasa? Ta' tao. Sè lo' apasa? Ta' tao. Mangkana pasa nèka ta' bisa aleman, ta' bisa riya. Coma Allah sè anilai. Orèng ta' onèng ka pasa nèka, sèra sè apasa, sèra sè lo' apasa. Dhâri sè hadir nèka, coba sè lo' apasa ghellâ' angka' sokona. Adâ' ngako. Padahal bânnya' sè lo' apasa. Ngghi napa ngghi? Ta' èpangghi, mon pasa ta' èpangghi. Lo' padâ bi' ibadah sè laèn, Ka'. Lo' padâ. Mon pasa, ta' ètemmo. Mangkana è pasa nèka, kaulâ bân sampèyan, coma Allah sè anilai. Ngghi napa ngghi? Dan di bulan puasa kita itu, kita merasa dinilai Allah. Coba, tadi Bapak sholat duhur, sebelum sholat duhur Bapak ambil wudu. Ketika Bapak berwudu, sebelum berwudu berkumur, ngghi. Ketika sampèyan amor-kemmor, umpama aèng saparona èghâlunyo', saparona èola'aghi, jangankan Bapak polisi, Kancana sè audu èdhing sampèyan ta' kèra tao jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Ya, ketika sampèyan berkumur-kumur, sampèyan itu separuh airnya ditelan, separuhnya diula'aghi. Apa bahasanya diula'aghi? Hah? Muntahkan. Diulakkan. Apa bahasanya? Apa? Dimuntahkan. Mon dimuntahkan, jhâ' èngonca'aghi. Mon èola'aghi apa? Ya diulakkan, ya. Yâ la iyâ dâ' ijâ ro'-noro' buka. Mana kennèng rapa? Loh, bahasa Madura itu memang banyak yang tidak ada bahasa Indonesianya. Banyak bahasa Madura yang tidak ada bahasa Indonesia. Nah. Contohnya, nyapo'. Ayo, sè sarjana, apa bahasa Indonesia nyapo'? Nyaput. Sè nomer dua, jhudhu. Apa bahasa Indonesia jhudhu? Jodoh. Deh, iyâ, roh. Kok mon peccet dessèku jhudhu, Lè', jhâ' ta' bârâs. Mon peccet kaki jhudhu, Lè', pas sumpah. Apa? Saya kalau dipijit kamu jodoh, deh. Pakai peccet ngandung, kan. Pindah aja, deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan ketika amor-kemmor saparo èbuwâng saparo èghâlunyo', ta' kèra bâdâ rèng tao. Anapa sampèyan mè' ta' èghâlunyo', Ka'? Bu, sampèyan ketika hampir menjelang buka amassa' ghângan, ghi. Marè pasangè bujâ, marè pasangè micin, sampèyan pas ngala' ka centong èsabâ' ka tebak tanang, pas èrassaè. Anu lè. Marè èrassaè temmo korang ngècèn, pas èbuwâng. Juh, juh, juh. Anapa mè' ghi' èola'aghi? Tako' bhâtal. Sampèyan sè èbâ' ka jhilâ kèng terro tao, accèn ghâllu napa korang ngècèn. Karna mon accèn ghâllu kabâlâ terro alakè, ya, bikin. Kan sanèka biyasana rèng Madhurâ. Kèng bândhârè ka jhilâ, pas acopa', juh, juh. Anapa mè' ghi' ècopa'aghi? Tako' bhâtal. Anapa mè' tako' bhâtal? Padahal lakèna sampèyan ta' onèng makè pas èènom sasèndok. Arapa mè' ta' èènom bi' sampèyan? Sampèyan tahu, suami tidak tahu, anak tidak melihat, tetangga tidak ada di sekitar kita, tapi Allah yang menilai kita. Itulah hebatnya puasa. Tidak perlu penilaian orang lain, tidak perlu diawasi siapa pun. Di mana pun kita berada, kita berhati-hati takut batal. Aramè' tè-ngatè, kita sadar sesadar-sadarnya. Orèng ta' onèng, lakè ta' ngatèla', Allah sè anilai kaulâ bân sampèyan, molaè jâgâna tèdung, ombâr pajjâr sampè' competta arè. Èngghi napa èngghi? Itulah puasa. Lah, kadang-kadang kita itu mau tertib ketika dijaga, ketika tidak dijaga, kita akan rusak. Kebanyakan seperti itu. Mon bâdâ polisi ngangghuy masker, mon tadâ' polisi, makè helm cècèr. Èngghi napa èngghi? Abbhu, lèbât lampu mèra, Ka'. Sè la ta' ahelman goncèng tello', atolè-atolè adâ' polisi. Makè lampu mèra, ghi' narabâs. Sè la ta' ahelman, sè la goncèng tello'. Lampu mèra narabâs. Bi' polisi ètemmo, pas èpruwèt. Prit, prit, minggir, Mas, minggir, minggir. Loh, sampèyan tidak tahu tata cara berkendara, ya? Tahu, Pak. Sampèyan tahu peraturan bahwa lampu merah itu harus berhenti? Tahu, Pak. Sampèyan tahu di sini lampu merah? Tahu, Pak. Sampèyan tahu tadi lampu merah lagi menyala? Tahu, Pak. Kok nerobos? Saya tidak tahu di sini ada Bapak. Cakep, Pak, kaget. Kadang-kadang kita itu akan baik ketika dijaga. Kita akan baik ketika diawasi. Tapi kadang-kadang kita akan kembali buruk ketika tidak dijaga dan tidak diawasi. Ramadan mengajari kita baik, ada orang. Kita tidak akan minum meskipun tidak ada orang. Kenapa? Karena kita tahu ibadah puasa kita bukan untuk orang, tapi Allah tujuan kita. Bukan dinilai tetangga, tapi Allah yang menilai ibadah kita. Mudah-mudahan ibadah puasa sè èkalako bi' kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma'a. Amin. Èpon Ibu Camat ghellâ' mandhâr èpatotoka sampè' katellasan. Amin. Amin. Bân mandhâr dâpa'a ka Ramadan taon dâteng. Bânnè sèttong Ramadan, mandhâr ali-bâli Ramadan ghi' nyapo'a. Sadhâjâ sè hadir mandhâr lanjhângnga omor. Amin. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Amin. Sapa amin, ya? Apa èkalako mon ta' matè? Ya matè la kèng dhi-budhi, ghi. Orèng la tadâ' kabbhi la matè, ghi. Jhâ' Allah lanjhâng omor sè barokah, amin. Amin. As-saumu li, puasa itu untuk saya, kata Allah. Kenapa untuk saya? Ibadah puasa kita aman dari penilaian orang. Kita tidak butuh dijaga orang lain. Inilah ibadah yang kita panjatkan, yang kita lakukan semata-mata untuk penilaian Allah. Yang kedua, "Wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberi balasan kepada puasa. Bagaimana Allah menyatakan Allah akan memberi balasan kepada ibadah puasa, padahal sadhâjâ ibadah nèka sè males, sè parèng ghânjhârân Ghustè. Ana mè' kabâdâ pasa nèka Allah sè males. Ini kata ulama dalam kitab Is'afu Ahlil Iman, èjellassaghi, Ramadan nèka ghânjhârânna sampè' mangkèn tadâ' orèng tokang, Ka'. Bhâjâng, èpangghi ghânjhârânna. Orèng sè abhâjâng sakalèyan padâ bân abhâjâng 10 kalè, satu sholat dapat 10 pahala. Orang yang sehari semalam sholat lima kali padâ bân abhâjâng 50 kalè. Ngajhi Al-Qur'an, "Man qara'a harfan min kitabillah," pasèra sè maca huruf dâri Al-Qur'an, "falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèttong kabhâghusân ètèkel 10. "Wa la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Orang yang mengaji Al-Qur'an satu huruf dapat satu kebaikan, satu kebaikan dilipat gandakan jadi 10. Satu huruf kita ngaji dapat 10 kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Ya, ta' apal kèya laèn, karo apal kèya. Lho, gak apa-apa, ya, daripada terrossaghi budhu. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dan malaèkat jhâ' èpapèyara colo' maraè. Bâjâ cem-macem, Yasin nèka bânnya' ayat sè padâ, ngghi. Wa ayatun netto' tello', mubin netto' pètto' Yasin. Makanya kalau tidak pati hafal, kalau tidak pati hafal, jangan baca Yasin tidak muka. Ngghi? Mon ta' pati hafal, neggu' bhâi. Tako' bâdâ bi' tahlilan ghi' osom corona, ro saarè kapatèyan pèttong orèng. Kèyaè ta' nottotin sè mimpinna tahlil, mangkè bânnè kèyaè mimpin Yasin. Jhâ' ta' pati hafal, pas ta' neggu', èberri' mik ngetter, adâ' salbut Yasin. Aslina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Sadaqallahul adzim. È budi ngoca', "Cocok." Bekas makan, Kek. Lah, kita baca Quran itu kalau di luar Ramadan satu huruf dapat 10. Èlem Ramadan satu huruf dilipat gandakan 1000 kali. Ollè 10.000, Ka'. Alif Lam Mim. Itu mendapat pahala 30.000 ghânjhârân. Mon pas Al-Baqarah èpamarè èbâca è Ramadan, bârâmpa ghânjhârânna? Coba bitong dâggi' ka kalkulator bisa. Insya Allah aleddhu makè kalkulator. Bânnya' ghâllu, ngghi. Lah, mangkana bi' orèng lambâ', Ramadan nèka karna ghânjhârân Qur'an nèka èpet-lipet èpabânnya', maka mon ngajhi Ramadan nèka ta' penting bânnya' ollèna, tapè penting teppa' bâca'an. Karna rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Bânnya' orèng maca Qur'an, kèng Qur'anna alaknat. Bâca'anna kalèro. Akhèrra bi' orèng seppo lambâ', oh, mon Ramadan jâ caraè bhâi, jâ' ngajhi bi'-dhibi'ân, mon sala lè ètemmo, sèttong maca, 30 orèng nètènè, pas ènyamaè darusan. Mon sè maca kasorang sè nètènè 30, insya Allah ta' kèra sala. Dengan catatan, sè penting sè sala mon èbâlâi kodhu ghellem. Bâdâ rèng sala jâ èbâlâi ta' endâ'. Arapa? Sè malâi teppa' papanakan. Dhâddhi todus majâdhi. Wasari'u ila maghfiratin. Sala tè. Wasari'u, neng-enneng rapet colo'. La karo rè'-kèrè' malâi rèng towa. Engko' èjung pèrèng rè, Cong, 30 taon ngajhi haram ta' toman sala. Yâ, mon ngajhi kadhibi' bhender kabbhi. Mon ngajhi rèng-bhâreng kan ètemmo, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi usaha'aghi pateppa', dina makè ta' bânnya'. Karna makè sakonè' kor teppa' ghânjhârânna bânnya'. Ta' osa terlalu napso, sè penting mon bisa istiqomah, istiqomah. Mon bisa ngajhi bânnya', yâ atorè pabânnya'. Cuman, kalau Ramadan perlu diingat, saya setiap pengajian Ramadan keliling-keliling selalu menyatakan, ngajhi Ramadan nèka makè la sampèyan ghânjhârân parlo bânnya', jhâ' terlalu malem. Dhâggi' nèka kol 3 nèka jâgâ'â kabbhi, èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon ngajhi nèka jhâ' lem-malem, apa-napa? Orèng tèdung è jung pèrèng nèka cem-macem. Bâdâ orèng tèdung nèka ngèdhing monyè sekker sedhidhi' terros ta' ngèdhâ. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Ta' nèng ngèdhing monyè rèng-nyarèng dhidhi' terros pas ta' ngèdhâ. Yâ bâdâ rèng tèdung è jung pèrèng rè makè tèdung è bâbâna jhilurè tabbhu ta' ngèdhing. Èngghi napa èngghi? Kan sanèka ta' èngghi, Ka'? Tanya'aghi ka sè binè' rè. Kan lakèna sampèyan cem-macem ta' èngghi, Bu? Bâdâ kèng èghutè dhidhi' langsung jâgâ. Bâdâ mon ta' tèghâ èghurdhut ta' jâgâ. Hahaha, dek, dek. Orèng. Kan cem-macem, bâdâ kèng sedih kaghi langsung jâgâ, bâdâ ta' iyâ, Ka'? Bâdâ. Bâdâ mon ta' tèghâ cè' èghurdhut, aku ta' jâgâ. Orèng nemu. Ta' tao, Ka'. Jadi sengkan ngeleleng dinna', Ka'. Jadi ngajhi Ramadan nèka ada batasan yang harus dijaga. Karena kitab Bughyatul Mustarsyidin yang menyatakan orang mengaji lalu mengganggu orang yang tidur, syawwasyan naim. Mengaji tapi mengganggu orang yang tidur. Maka orang yang mengaji ini hukum yang paling ringan, makruh. Hukum yang paling berat bisa haram. Mengaji Al-Quran kalau mengganggu orang yang tidur, maka hukumnya haram. Yang haram bukan mengajinya, tapi tasywisyun naim, mengganggu orang yang tidur itu hukumnya haram. Mangkana carana, darusan makè paksa nyak, mon la pokol 12 malem entarè. Ambu kana, ambu, ambu. Kol 12. Arapa tè? Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Iyâ, kadi kol 12, Mo. Tèkkucca ma' sampèyan. Kalau sudah jam 12, pastè jhârum lanjhâng nompa' è attassa jhârum. Dhâddhi, mon la kol 12 malem, makè ngajhi ma' lèbur nga' apa? Mik attas patè'è, mik bâbâ. Oh, kok. Itu Pak Karim ngapa di mana, Kak? Ini siapa sih? Siapa menyembek itu? Iyâ, telubung malè akemmè, Bu, bagus. Allahumma sholli ala Muhammad. Kol 11, terros. Terros, terros sampèyan molè 5 mennit depan gitu. Kulâ nyebbhut ta' 3 jam ngara terros. Ini Pak Beli, bener tokang ka roma. Untung jhâlân ka roma ini, jhâlân tol. Tol nang tol. Bagaimana Allah yang memberikan pahala? Kata ulama, ibadah sè laèn sudah ada takarannya. Sholat mendapat pahala 10. Ngaji sama. Orang sodakoh dapat pahala 10. Aberri' otangan pèssè, ollè ghânjhârân 18. Bâ ma' bânnya'an maotang. Ghi. Karna mon aotang nèka orèng parlo. Mon ta' parlo, ta' kèra aotang. Sodakoh, belum tentu sè èberri' tempona parlo. Kan bânnya' ghânjhârân aberri' otangan bân sodakoh, bânnya'an aberri' otangan. Mangkana mon sampèyan terro bânnya' ghânjhârân, amba' è lowar dhâggi' otanganna kabbhi. Iyâ, cè' mon èbâlâi dâ' ghellâ'. Adè' dâjâna mennang. Kalau ibadah yang lain sudah ada takaran berapa jumlah pahala yang akan diberikan khusus Ramadan, la ya'lamun nas ala qadri ujuri. Tidak ada satu manusia pun yang tahu berapa jumlah pahala puasa yang kita lakukan. Makanya Allah nyatakan, "As-saumu li," puasa untuk saya, "wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberikan pahala kepada orang berpuasa. Kenapa kok Allah yang memberikan pahala? Bukankah kepada ibadah yang lain juga Allah yang memberikan pahala? Khusus Ramadan, Allah yang memberikan pahala. Artinya, tidak ada satu orang pun yang tahu berapa pahala yang kita dapatkan selama kita berpuasa. Buh, lebih-lebih bâdâ sè nyama malem Lailatul Qadar, ngghi? Kebetulan malam ini adalah malam 21. Hah? Ini ta' salèkoran sih, Bu. Ini kan maleman lagi. Napa maleman? Maleman nèka ngambâ' malem Lailatul Qadar, pas ènyamaè maleman. Makana rèng lambâ' mon la dâpa' ka salèkoran nèka maleman nèka pas atana tatangghâ èkèrèm. Arapa mè' asodâko? Karna orèng mon asodâko teppa' ka Lailatul Qadar, padâ bân asodâko 63 taon 4 bulân, atau 1000 bulan lamanya. 23 maleman polè, nyamana maleman pelotan. Ghâbây pelotan pas èkèrèm ka tatangghâ ghi. Karna pas ènyamaè maleman. Aslina maleman nèka amalem Lailatul Qadar. Kèng polana mon èkoca' malem Lailatul Qadar lanjhâng ghâllu, langsung pas èketthok maleman. Jhâ' rèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka kan ta' endâ' malarat. Jhâ' mon nyama dhâng-ghândhâng roh. Abdurrahman, Durasman. Ibrahim, Brahim. Lha sè ngarang Burdah nèka nyamana Abu Sa'id Abdullah Sonhaji Al-Busairi. Al-Busairi, asli Mesir. Ca'èpon orèng Mekkah, Al-Busiri. Jung biring, siri. Itu lagi nih. Jadi Sokobânah, Sokobânah ri-bâri Sokobânah, Sampang. Ini pada tahun di akhir 2021 kemarin ada musibah namanya angin puting beliung. Angin puting beliung nèka angin poter, angin poter nèka mon teppa' ka roma, roma nèka sampè' budhu. Polana angin nèka mabudhu ka roma bi' orèng seppo lambâ' ènyamaè angin bâlâ. Napa bâlâ? Bâlâ nèka bâlâi, musibah. Èkoca' bâlâ. Dhâddhi angin nèka ènyamaè angin bâlâ. Polana angin bâlâ nèka sè bâdâ'â sataon sakalèyan, 2 taon sakalèyan, pas ènyamaè bâlâ taonan, bâdâ sè ngoca' la bâlâ taon. Dâpa' ka Jungbiring, la bâlâ. Bâlâ, bâlâ taon. Ca'na ghellâ' kakè sampon ngoca', tong bâlâ. Ta' teppa' kènèng dhibi' aghellâ', yâ. Kaulâ pon ta' nemmo nyama makè ler-peler taon è pasar. Aghellâ'. Bâlâ, angin bâlâ, otabâ la bâlâ taonan. Obâ, Bu, campur ngoca' ngaju, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, malam Lailatul Qadar itu adalah malam di mana di malam itu semua ibadah yang dilakukan akan dilipatgandakan sama halnya melakukan ibadah 1000 bulan lamanya. Dhimèn, Nabi Muhammad itu diceritakan oleh Malaikat Jibril alaihissalam. Di Bani Israel, dulu itu ada seorang yang sangat taat beribadah. Siang harinya berpuasa sambil berperang melawan orang kafir, malam harinya bangun malam, sholat tahajud. Lamanya sampai 1000 bulan. Laki-laki ini bernama Sam'un Al-Ghazi. Sam'un ini kuat sekali, tidak ada satu orang kafir pun yang mampu membunuh. Jangankan membunuh, makala atau karena tak bisa. Makanya di dunia kita, di Indonesia, orang kuat itu disebut dengan Samson. Dan ada filmnya itu, Samson Betawi. Itu dari Sam'un Al-Ghazi. Èkabâlâ bi' Malaikat Jibril ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bercerita kepada sahabat bahwa di Bani Israel dulu ada seorang yang hebat sekali. Dia 1000 bulan beribadah, siang berpuasa sambil berperang melawan orang kafir, malam harinya bangun sholat tahajud tiap malam dan tiap hari tidak pernah berhenti selama 1000 bulan. Nabi Muhammad bân sahabat nèka ta'ajjub, ghetton. Bahkan sahabat nèka terro, "Adhu, ya, enga' apa ghânjhârânna rajâna mon 1000 bulân alako ibadah?" Akhirnya Allah menurunkan surah, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Saya turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar, yang mana malam Lailatul Qadar itu malam lebih baik dari 1000 bulan yang dialami Sam'un Al-Ghazi. Sampèyan ta' osa aperrang 1000 bulân, ta' osa apasa 1000 bulân, ta' osa atahajjud 1000 bulân. Samalem bhâi atahajjud kèng teppa' ka malem Lailatul Qadar. Persis padâ bân sè ibâdâ 1000 bulân abit. Amin, kote. Amin. Oh, wa' du'aaghi cengngeng. Itu kan keringat bedinang ya. Padâ kakè, Bu. Wa' du'aaghi ta' akeddhep. Jhâ' neng-cengngeng ra, kèng ta' toman nemmo orèng ghântheng, dâ. Waduh. Pola rèng di'. Makanya Rasulullah kalau sudah asyrul awakhir, 10 terakhir di bulan Ramadan, 21, 22, 23, sampai 30. Dalam hadis, "Syadda mi'zarahu." Rasulullah menyingkingkan sarungnya, masokken sarungnga, èpangattasan sarungnga. Sampèyan jhâ' pangattas sarungnga, Ka'. Sarungnga pangattas bânnè atahajjud, atahanyut mano. Dan Nabi Muhammad kalau sudah asyrul awakhir, 10 terakhir, dari mangkèn sampai 30, Kanjeng Nabi nèka ta' asarèng, i'tikaf è masjid. Makanya mangkèn sudah banyak di masjid-masjid mulai 10 terakhir nèka i'tikaf samaleman dari pokol 1 sampai subuh. Mandhâr ghulâ bân sampèyan sajân bisa ngalako. Amin. Sehingga mon ngalako ghulâ bân sampèyan, insyaallah teppa' dâ' ka orèng sè ollè ghânjhârân padâ bi' ghânjhârân Sam'un Al-Ghazi sè ècarèta'aghi bi' Malaikat Jibril. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Ramadan saos ta' akel-tekel saè pas ghi' èberri' sè nyama Lailatul Qadar. Maka ini keistimewaan luar biasa yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ja'alanallahu minal aidina wal faizin. Entek ghânto, Kang. Semoga Allah menjadikan kita minal aidin, orang-orang yang kembali kepada fitrah, kembali kepada kesucian, wal faizin, dan menjadi kelompok-kelompok orang yang beruntung dengan ibadah Ramadan ini. Amin. Allahumma. Amin. Napa-napa polè mangkèn bâdâ pangajiân kadhi nèka. Napa-napa polè sampèyan nèka ghi' darusan. Apa sè netto' saos? "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Pasèra orèng sè apasa è bulân Ramadan imanan, nè apasa kèng marghâ iman. Bâdâ rèng apasa rè ta' iman. Apasa, Ka'? Apasa, Lè'? Biyasa apasa, jhâ' biyasa ta' apasa. Ta' apasa, nè jhâ' nè'-binè' ta' atana è roma. Nèka apasa tapè ta' iman, kèng adâ' sè èkakana. Wahtisaban, hanya mengharap ridha Allah. Kok berpuasa? Mengharap ridha Allah. Bâdâ rèng ta' apasa nèka, bânnè kèng marghâ Allah, kèng marghâ neng kon mattowana todus. Akhirnya apasa. Orang yang berpuasa karena iman, karena mengharap ridha Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih, maka akan diampuni dosanya yang telah berlalu dari Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn ka'dinto bi' Allah dusana èsapora. Amin. Amin. Oh, billahi mon ta' èkaparlo molèya, Bu. Sampèyan mon nèko pangajiân, ya, mangkè ta' nyambit, ta' aghuli lèkè, deh. Malè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Wah, berat, tapi. Wa fi riwayah, wa ma ta'akhkhar. Bânnè coma dâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn sè èsapora. Dâri Ramadan mangkèn ka Ramadan sè bhâkal dâteng. Kor apasa kalabân iman, èsapora bi' Allah. Amin. Artèna, rènjhung pèrèng sè apasa mangkèn. Ompama pas ètakdir matè bulân Molod, dâri mangkèn ka bulân Molod ka bâktona sampèyan matè, ka'dinto dusana bi' Allah ampon èsapora. Amin. Loh, mè' amin, terro majhâlân Molod. Kan sè baca onjhâng kèya jâ' kana'. Orang di samping soro ngonjhâng kok. Ta' ngonjhâng sè laèn. Dâ' temmo makènè'-kènè' ghârâ. Makènè'-kènè' mon ghârâ. Oke, raja mon lecang. Max. Sareng Allah ètarèma. Makanya, tema kita meraih keberkahan dalam bulan maghfirah. Mendapatkan berkah. Berkah itu dari barokah. Ma ma'nal barokah? Al-barokah ziyadatu khairin minallah. Orang kalau sudah kena barokah akan semakin dekat kepada Allah. Orèng mon teppa'na barokah, sajân ghântheng nilai è mongghu Allah. Orèng mon teppa'na barokah, pastè sajân saè di bulan yang penuh maghfirah, di bulan yang penuh ampunan. Karena pada 10 terakhir itu bara'atun minan nar. Bahwa di malam terakhir ini semua yang berpuasa akan dibebaskan dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan akan diampuni dosanya. Karena bulan Ramadan ka'dinto bulan maghfirah, bulan ampunan. Makanya dulu ada lagu seperti ini, "Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran." Sebulan lamanya menjalankan puasa. Bâdâ, Bu? Makè ta' tao la ongghu lèkas marè, Bu. Ini kan makè lagu kan lebur ka lagu, Pak. Tèmbhâng lagu rèya. Kalau ada, tolong cari untukku. Untuk pacarku dunia akhirat. Tidak perlu kaya, asal banyak uangnya. Cinta dari muda sampai kerok sama-sama. Tèmbhâng lagu ngajhi, tanggo lagu ghellâ' rowa, Bu. Apa sè èkatèla è attas, Bu? Hah? Mercon. Iyâ. Engko' cè' la karo mercon, lè engko' dâgâi-dâgâi. Mungkin liburan ka mercon, la ngoncang mercon, Bapak, apa? Oh, tempat keringat, bener. Mandhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi, amin. Amin. Ibadana mandhâr ètarèma, amin. Amin. Ibadana orèng salamet fajra dhunnya akhèrat, amin. Amin. Bân samoghâ sè hadir sadhâjâ malem mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhiyâ orèng sè bisa maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bân kalabân adanya Ramadan, kalabân meraih keberkahan di bulan maghfirah, tasakkuran Desa Ujung Piring ini akan mengantarkan Ujung Piring menjadi desa yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, Allahumma. Saya selalu menyatakan di mana-mana, Rasulullah pernah menyatakan, dhisa nèka mon terro bhâghussa, kuncinya satu. Terakhir, nèka bâlâ ghulâ pas molè kèdingngaghi. Dosa itu, dosa. Mon ta' ngènom la karampok lè, Pak. Nalkal, Bu. Ah, mon bulâ mè' bakatas. Ontong karo cep-cep, jhâ' mon ngènom kelerker magi sini. Desa itu kalau mau menjadi desa yang baik, kata Rasulullah, "Al-mar'atu imadul bilad." Rèng binè' nèka pang-pangnga naghârâ, rèng binè' nèka pang-pangnga dhisa, rèng binè' nèka pang-pangnga kecamatan, rèng binè' nèka pang-pangnga kabupaten. Itu kata Rasulullah. "Fa idza saluhat," mon rèng binè' saè, "saluha sairu biladi kulli," naghârâ bhâkal bhâghus. "Wa idza fasadat," kèng mon rèng binè' ta' saè, "fasada sairu biladi kulli," dhisa, kecamatan, kabupaten, provinsi, Indonesia bhâkal. Ghulâ mèkkèr, mè' rèng binè' okorna dhisa nèka. Mè' bânnè rèng lakè'. Ghulâ mèkkèr, ternyata ongghuwân, Kak. Coba. Aslinya kalau bicara yang asli, di dalam rumah tangga itu yang menjadi imam, laki-laki apa perempuan? Laki-laki. Kèng makè la imam rèng lakè', yang berpengaruh, yang membawa perubahan di dalam rumah tangga itu laki-laki apa perempuan? Rèng binè', mon ta' parcajâ, tèngghu Ujung Piring. Sampèyan bâ' toman mangghi bâdâ istilah rèng binè' tako' ka lakèna. Adâ. Orèng lakè' tako' ka binèna. Oh, iyâ. Ta' osa jâwâb, Kak, ajhâ' potongan rèng kotokan. Ara jâ' makè sèttong adâ' salempo sakalè. Coba kèpa' kebbu. Soro jâ' kèpa' bâna polisi, bâ. Bâ, jâ' makè salempo mik tepes, iyâ. Kèra jhâ' kèpa mon saarè ègedhâk kono kan. Kè' lagghu iki, di lem-malem ètembung, blus-blus maghi bulu. Bulu cètak karè kan. Tèngghu, Bu. Kemma bâdâ sè lempo. Coba tèngghu bun tèmor, kemma bâdâ sè koros, kan. Ta' bok-tèbok kabbhi. Oh, lempo, bi' lempo jhâ' sampèyan nyosowè atana' bâ-kombâ. Iyâ ta' lempo, wah, pegghel mangkèn, ghighir mangkèn. Mon rèng lakè' kan enjâ'. Pegghel ghi' lagghu, ètahan ka lem-malem, ta' ghi', kan? Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembung. Sèng malem ma' araghâ ka sè binè', napang. Kan sè lakè' dâ' bâdâ napang, tamo abinè ra-kora ghi' aja. Sa' ghellâ' kakè sè ghâbây. Makanya sampai ada istilah DKI, di bawah kekuasaan istri. Rèng lakè' rowa. Pakerrèngè, pahebat ka sampèyan. Asongotan, èlès-pèlès, songotan, dikasih obat nyamuk dâ' iyâ. Molè ka bengkona, ègedhâk bi' sè binè' sakalèyan, kercet neng lakè'. Engko' ro mon ngoca', "Jhâ' nangko' tako' aghârèng binè' jumpa engko'." Kèng sè ngoca' sambi ajhelling tako' ètemmo binè' lagi. Apa ca'na rèya rè kabbhi rè roma rè? Èngghi napa èngghi? Rèng lakè' lambâ', rèng lakè' ta' èmanan, rèng lakè' lebur sodoko. Abinè, kèng binèna cerrè'. Cercer sampèyan. Cerrè' dukanè. Sampèyan aslina lambâ' ta' èmanan, kèng sè binè' cerrè'. Dhâddhi cerrè' mangkè sè lakè'. Sè lakè' kapan abdhiyâ? Terros. Terros. Bâgi kabbhi ka è dâpor jâ, Ka', bâgi ka juwârâ kabbhi. Mon parlo nang kakè jâ' molè. Rèng lakè' terro tobri ta' mèkkèrè binè' jâ' bingong mon tadâ' apa-apa. Krèna rapanya lettek larang sadhâjâ. Jâ' makè pikiran apa kabbhi bâgi pèkkèr apa. Akopa' kakè sè engko' ta' pèttong sakalè jâ. Oh, teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya. Ini ta' totodus kakè sè koca' rèya. Tanya bu sakalè. Toro. Ta' man-toman sakalè. Cè' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ghu ambu. Aduh, teppa' ka rèng binè' apa, Bu? Bânnè rèng binè' kanto nèka. Adâ', mon è Jung Pèrèng, ta? Adâ', sè bânnya' nèka neng Indonesia. Indonesia kennengngan. Abu, rèng lakè' nèka, coba. Rèng lakè' nèka bâdâ è lowar, sampèyan nèka sossa. Otabâ bâlik, sampèyan bâdâ è lowar nèka jhebbhâr, neng-enneng bân sakanca'an bhunga, neng bân sakanca'an senneng, amaèn kaplè', maèn domino è bârung. Molè dâpa' ka roma sampèyan. Kèng sè binè' mreddheng, èlang ta' èlang bhungana? Sè binè' alèssa acampo, di luar senneng bhunga bân ca-kanca. Dâpa' ka roma sè binè' mrengngot. Èlang ta' èlang bhungana sampèyan? Èlang. Rèng lakè' makè bhunga, kèng mon rèng binè' ta' jembhâr, èlang sè bhunga aburung. Napa ca'na rèya sampèyan? Bâlik, sampèyan di luar mangkèn sossa. Ajhuwâlân ta' paju, sala ajhuwâl ta' paju, pèssèna èlang. Molè ka roma sampèyan, ta' saè, sakè' atè, pegghel, cermet molè ka roma. Kèng dâpa' ka roma, sè binè' ngambâ' è dâlem roma sambi nyengngèr. Hihi. Bhunga ta' bhunga sampèyan? Èlang ruwet terro, Pak. Apa molè sè binè' pas sambi alagu. Jab tum hi aaye, hi jeevan mein laya ke tune kavera savera. Sampèyan di luar ruwet, sossa, kèng sè binè' jembhâr, sè binè' bhunga, èlang ruwet bhunga. Apa bi' sè binè'? Torè maso', maso', bâdâ napa ka' mè' nga' sèngkè' sossa, no? Sala jhuwâlân ta' paju pèssè èlang, Lè'. Pas mèsem sè binè', "Ghi tinggal, Ka', sè èlang bânnè rejhekkèna. Patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu." Ta' osa kèr-pèkkèran, Ka', sanèka odi' nè. Kaulâ bân sampèyan lambâ' lahèr abhângkang ta' bângibâ. Mangkèn andi' roma, andi' sepeda motor, mangkèn andi' tana. Ta' osa kèr-pèkkèran, pala bi' Allah èkala' pastè èghântè'è sè lebbi bânnya'. Hidup itu bagaikan roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah, seperti kita. Maso', maso', Ka'. Maso' ka dâlem bi' sè binè' ngalaghi aèng. Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Anèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Maksod tat marghâ lu pas, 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 pentong sakalè, Ka'. Ta' betta maksod, ta' tako' parlo kopi susu, dhâggi' ngala'aghi dhibi'. Sampèyan makè ruwet di luar, kèng mon sè binè' bhunga, bhunga ta' bhunga sampèyan, Ka'? Makanya saya ketika memikirkan hadis, kok perempuan yang menjadi ukuran, ternyata di kelompok terkecil, pada bagian bangsa terkecil saja, di lingkup terkecil yang namanya rumah tangga, yang namanya keluarga, kebahagiaan laki-laki itu ditentukan oleh seorang perempuan. Laki-laki adalah imam, laki-laki adalah pemimpin, tapi dalam keluarga yang menentukan suasana dan kondisi adalah ibu rumah tangga. Makanya, jangan kau sakiti seorang wanita, karena kalau wanita sudah sakit hati dan tidak punya kebahagiaan, maka laki-laki itu tidak akan pernah mempunyai kebahagiaan. Makanya Rasulullah ketika melihat, Rasulullah menyaksikan seorang laki-laki melukai dan menyakiti perasaan seorang perempuan, dengan gamblang Rasulullah menyatakan, "Batnul ard khairun min dhahriha." Perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artèna, laki-laki yang suka menyakiti dan melukai perasaan perempuan lebih baik mati daripada hidup menjadi beban. Can mè' binè' cocok. Mending ngoncang boleh. Ongghuwân. Cè' nèka, rèng binè' nèka noro' sampèyan. Nèka, èlanjhâni bi' rèng towana ghi' kènè' sampè' rajâ, ènggi, Bu. Kapan alakè ghellem noro' lakèna. Padahal ta' amo-temmo, ta' ala-bâlâ, kèng demi rèng lakè. Bahkan rèng binè' nèka è dâlem rumah tangga nèka ta' andi' kawâjibhân, Ka'. Atana' ta' wâjib, sassa ta' wâjib, bâ-kombâ ta' wâjib. Kèng sakèng dhâri bhâghussa rèng binè', rèng binè' abhânto atana', abhânto bâ-kombâ, abhânto asapowan. Rèng binè' nèka ta' andi' kawâjibhân pa-apa, rèng lakè' sè wâjib atana', bâ-kombâ, amassa', rèng lakè' kabbhi. Ongghuwân. Coba tanyakan sama Pak Kiai. Kèng sakèng bhâghussa rèng binè' abhânto sampèyan, perempuan itu kewajibannya cuma satu. Coma wajib ata'at ka sè lakè'. Bâ-kombâ ta' wajib, rakola ta' wajib, atana' ta' wajib. Cuma satu, wajib ta'at ka sè lakè'. Iyâ, mon wajib ta'at, mon soro atana' dhuli mangèt. Padâ bhâi kok. Iyâ, ta' padâ, Bu. Bhunten, sampèyan ta' wajib atana'. Èsoro sè lakè' pas atana', sampèyan ghânjhârânna rajâ. Jhâ' ta' wajib sampèyan alako, berarti nolongè. Dhâddhi, ngèlaya laèn. Mangkana pahala sampèyan kabbhi bhâkal dhâddhi ghânjhârân. Nèka kor saè, rèng binè' kor bhâghus, dhisa nèka bhâkal bhâghus. Dan kaulâ yakin, haqqul yakin, rèng dhisa Ujung Pèrèng mè' binè' nèka bhâghus kabbhi. Amin. Mè' temmo jhâ' bhâghus, mon ta' kèng marghâna bhâghus, ta' kèra entar ka kanto mangkèn. Padahal sampèyan lesso ghellâ' tana' bhuka, sakejjhâ' ghi' atana' saor, ghi' sempat entar ka kanto, padahal lesso nyosowè ana', arabât ana', mè' ghi' entar, sakèng dhâri bhâghus. Meskipun sè entar bânnè niat ngajhiyâ kabbhi. Jadi kèng penasaran kauliyân Wali Songo. Kèng penasaran, akhèr entar ghi' dhân. Bâdâ sè entar kèng nganang mènta bung-pelembungan entar. Bâdâ bun-budi sè entar kèng penasaran, polana koca' sè nyama Kholil Yasin cè' ghântengnga itu. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Sajjhâm langkong, Ka'. Yâ, ngonjhâng dhibi'. Ada pangajiân ngampong ka kantor dhisa, lha, kok ada ilmunya. Lah, kata Ibu Camat tadi, ini sudah malam. Ngghi? Ya. Biar tidak mengganggu kegiatan. Padahal kèng korang ka manto, gue, ya. Apa buku? Meskipun dengan bahasa yang tidak tertata rapi, meskipun dengan bahasa yang mungkin tidak, kurang enak didengar, tako' bâdâ bahasa sè èanggep menyinggung sampèyan. Sapora'aghi, Bu. Ngghi. Bakal sengaja singgung juga. Tak mangkoman. Mun sapora sè tadâ' bâtes. Manabi bâdâ bhendher, kebenaran itu mutlak fadl dari Allah. Bila ada kesalahan, kesalahan itu mutlak pribadi Kholil Yasin. Tutup. Pokon pas tutup, ngèrèng pas tutup. Aslina compo' tokang bukka' ngetto. Pangajiân, pangajiân. Pangajiân. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت. والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اجعل هذا البقعة، اللهم اجعل هذا القرية، قرية Ujung Piring, ya Allah. اللهم اجعل هذا القرية وأهلها من الصالحين، آمين، والصالحات. اللهم اجعل هذا القرية قرية آمنة مباركة، واجعل أهلها من الصالحين والصالحات، واجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان. آمين. اللهم اجعلنا من الصائمين والقائمين، وتقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتحميدنا وتهليلنا وتضرعنا وخشوعنا، ولا تضرب بها وجوهنا يا إله العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin dari Ibu Camat, kaangghuy afoto sareng Pak Kalèbun, Ibu Kalèbun, sareng dia. Di atas panggung. Di atas panggung. Setelah ka'dinto mangkèn, nyo'on èdhi jhughân dâ' Bapak Kalèbun sabilangan, Bapak Kalèbun Keramat, setelah sareng ka'dinto jhughân afoto sareng Bapak Kalèbun Jumpereng beserta Ibu Camat jhughân.